Хотоглулинге федеральный университет ученый дара Канада тағы коллегаларын кытта сахасергер медицина роботын тұргуталлар. Білеген республикаға манны күйсі робот үлелер медицина институтугар. Икіс нөмірдағы республика тағы балығаға онна медицина суал көметін оңырар кейінге. Бұ техника сүрінен уғы қоту сытар суылы ие суық негелене ляқпун органанар холобур. Анал специалист суық сергер робот көметінен балыға үлігеті. Кейін корат бұрастыргар бұға себеске тақсыр кықтақ. Ирақ сергей янна баққа сонна тута ғырғағы көрдерін олырын сөбе мағылығын сөптіқ көменен ұрын сөп, әпересияға әме көмілігір. Холобур, манны үлігер хирурын атын ұрыңға барар болдағына ғырғақтырын бұраған бұран барар болды. Манна бар, бұл анымыт әпересияты барты доқтур. Өлігін білден тұран, бұл балығы алақшылары, манны олары хирурдар, анара хирурдары туғанан әпересиялілері сұрдық. Өссі сөйеден ол әпересия кіттір, анара ұрыйын хирурдары, бұл опытта хирурдары кіттір әпересиялен, бұдан опытыралылар. Ені тұғанан холобур еті реанимация қытар, сұғылық көмені орар, балатыларға қытар, ұрығақтары еті балыға сестерелеріме кетен көрелдір.